mucho tiempo sin jugar, llega a los campos y dice, uy, que me he olvidado algo. Y tiene que volver al autobús. ¿Qué se habría olvidado Hazard? La acreditación. Si no llevas la acreditación no te deja jugar. Hazard es un tío con un gran sentido del humor y al descanso, el Madrid ganaba 1-0, pasa Cubo, saluda a Hazard y mira lo que va a decir Hazard. Este sale ahora y nos va a hacer así, nos va a hacer a no sé qué, no sé cuánto. Sí, claro. Se lo dice a Courtois, ¿no? Se lo dice a Courtois, sí. Bueno, atención, protagonista en la grada, Isco. Le van a decir a Isco, Isco, te tienes que preparar para calentar. La noticia en la imagen quizá está en que, hombre, muy animado a Isco por salir a calentar. Yo, sinceramente, no le veo, ¿no? Bueno, yo creo que sí, lo que pasa es que se toma su tiempo. Se toma su tiempo. Parece Bale, ¿no? Sí. Mira, se toma muchísimo tiempo. Bueno, porque es que no es que vayas a entrar ya, bueno, sino que tienes que salir a calentar. Bueno, ya da igual, pero si cuando te dicen que estás a calentar, te vas a... Primero te has quitado el chándal. Estamos aquí, se ha quitado el chándal. Se ha puesto la primera espinillera, se ha subido la primera media. Viste, ve despacio, se va a poner la segunda espinillera del que le criticáis todo. No, si se corre, que corre. Si anda, que anda. Bueno, yo te digo, cuando te dan te dicen que vayas a calentar y te lo tomas con esta parsimonia. Tira un poco. A lo mejor, perdona, que es que ha pasado ya casi un minuto y Isco sigue arriba. Es que desde que empezó a calentar hasta que entró pasaron 25 minutos. Pero verdad, es que lo mismo termina el partido. Pero bueno, venga. ¿Ya bajas? Venga. Lo más importante, Gallego, ¿calentó o no calentó? Lo mejor es cuando llega el preparador físico a decirle, venga, ponte el pecho. Es Dupont. Sí. Y bueno, Isco va... Venga, ¿dónde calentamos? Aquí, allí... Es la disposición que tiene ahora mismo Isco en el Madrid. O sea, no le ves tú. Yo le veo... Bueno, ya contó Hugo Cerezo el otro día en el Marca que le ha dicho al club y a Zidane, me quiero ir en enero. Y se nota perfectamente. Aquí, bueno, pues sí, venga, si quieres calentamos aquí o si quieres calentamos allá. No se le ve mucha actitud, ¿no? No se le ve. Y la realidad es que no se le ve la actitud. Y luego tiene que llegar el momento en el que sale y Zidane va a hablar con él. Venga, a ver, vamos a ver. A ver, Isco, aquí en esta zona te pones... Delante de los dos pivotes. Sí, venga, sí, me pongo ahí, ¿vale? Delante de los dos pivotes, te pones delante de Kroos y de Modric. Sí, venga. Y recibes ahí. Sí. Ya Vinicius mientras tanto. Vale. Sí, venga, sí, venga. Mira Vinicius con la venda.